Pea ko e kole pē ke u hanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻAtā ke fakaʻosi ʻetau ako ko eni. Ngaahi tohi fakakohokema, ʻa e ngaahi tohi ʻa Poto, pea tau aʻu mai eni ki he uike hono fitu, pea tau talanoa ʻi he ʻaho ni ki he tohi Hiva ʻo e Hiva. ʻA ia ko e kiʻi tohi ko eni ʻoku tuʻu he Tohi Tapu ka ʻoku siʻisiʻi hono lau ʻe he niʻihi e kiʻi tohi. Pea ke lava. Lava ange ke u feinga ke share ange. Tohi Hiva ʻo e Hiva. Kaveinga tohi Hiva ʻo e Hiva, ko ʻetau feʻofaʻaki fakaetangata ʻoku ne tuhu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻuhinga ʻoku ne fakahinohino kitautolu. ʻA ia ko e tohi Hiva ʻo e Hiva ʻoku ne fakamatala ki he feʻofaʻaki ʻa e tangata mo e fefine. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ne fakahinohino ai kitautolu ki he feʻofaʻaki ʻa Kalaisi mo hono siasi. ʻA ia ko e tohi ia, ko e tohi ia ki he feʻofaʻaki ʻa e tangata mo hono uaifi, mo e ʻofaʻanga. Pea fakalaka tokolahi ia he lau e kiʻi tohi ko eni, ka naʻa fakakaukau kovi ki he kano tohi ʻo e kiʻi tohi. Pea lau e tokolahi e tohi ni ko e tohi pē ia ʻoku kau toko ki he feohi fakamali ʻa e sex. Pea pehē ni ia ko e tala fakatātā pē ʻo Kalaisi mo e siasi, ka ʻoku mahino ʻoku ʻikai ke maʻu he tokolahi ʻa e tefitoʻi ʻuhinga e kiʻi tohi ko eni Hiva ʻo e Hiva. Pea moʻoni ʻoku talanoa ki he maʻa mo e māʻoniʻoni, mo e fakaʻofoʻofa e feohi fakamali ʻa e tangata mo hono ʻofaʻanga ko hono uaifi, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ko ia, talanoa ʻena feʻofaʻaki, ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai ʻa e anga e ʻofa ʻa Kalaisi ki hono siasi. Ko e tohi ko eni Hiva ʻo e Hiva, faʻa lau maʻu pē he kātoanga Pāsova. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi takainga tohi ʻoku ui ko e Mekilote, mahalo pē ne tau ʻosi fakamatala ki ai ʻetau ngaahi kalasi ko ē Fuakava Motuʻa. Ko e ngaahi takainga tohi ko ē ʻoku lau he ngaahi kātoanga lalahi ʻa Siu. ʻA ia ko e tohi ko eni ʻoku lau ia ʻi he Ko e kiʻi tohi ko eni ʻoku lau ia he kātoanga Pāsova. Ko e tohi ko ē ʻEseta ʻoku lau ʻenau kātoanga ko e Pulimi. ʻA ia ko e ngaahi tohi, ko e fanga kiʻi takainga tohi ʻoku lau, ko e tohi ko eni ʻoku lau he kātoanga Pāsova. ʻA e tohi Hiva ʻo e Hiva, ʻoku ne fakamahino ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. Ka ʻoku ne toe fakamahuʻingaʻi pē ʻa e tokanga ʻa e ʻOtua ki he feʻofaʻaki ʻa tangata mo fefine nofo mali. ʻA e fakaʻofoʻofa ko ē anga e fetauhiʻaki ʻi he ngaahi meʻa fakaesino mo ʻena feohi fakamali. ʻA ia, ʻoku pehē ke fakamahino ʻaupito ē ko siʻetau nofo ko ē mo hotau ngaahi uaifi, nofo ko ē mo hotau ngaahi mali. Ko e feohi fakamali ko e meʻa maʻa mo māʻoniʻoni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi he kamataʻanga. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi. ʻOku ʻi ai e kiʻi tohi he Tohi Tapu ʻoku fakamatala ki he meʻa ko eni. Faʻa pehē ʻe he tokolahi tokua ia, ʻoku ʻikai ke tokanga e ʻOtua ia ki he meʻa ko ia, ki he feohi fakamali. Hangē ko ʻetau nofo feohi fakasino mo hotau ngaahi mali. Hangē ʻoku nau pehē nautolu tokua ko e ʻOtua, ʻoku pehia ko e ʻOtua ia ki he, ka ʻoku ʻikai. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ia naʻa ne hanga ʻo fakahinohino e meʻa ko ia kia ʻIvi mo ʻĀtama, koeʻuhi ke na fakatupu mo fakatokolahi ʻa māmani. Pea ko e kiʻi tohi eni ʻe taha he Tohi Tapu ʻoku fakamatala, fakaʻofoʻofa e meʻa ko ia, pea ke fetauhiʻaki ʻi he nofo fakamali. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lau he tohi Hiva ʻo e Hiva ʻo kau ki he ʻOtua, pe ko e lao, pe ko e temipale. Ka ʻoku mahino, ʻoku sio e kiʻi tohi ko eni ki he anga e feʻofaʻaki ʻa e tangata mo e fefine ʻi ʻĪteni. ʻA ia, taimi ko ē naʻe kei haohaoa ʻenau, pea te mou manatuʻi ko e ʻuhinga ia e nofo mali. Ko e nofo mali ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu he kei haohaoa ʻetau nofo ʻi ʻĪteni. ʻA ia ko e meʻa ko eni, ʻomai ko ē ʻe he ʻOtua ko ē fefine ʻi he tangata pea ne pehē, ʻe liʻaki ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē ka pikitai ki hono uaifi. ʻA ia ko e ʻuluaki fai ia e mali. ʻE fai ʻoku kei haohaoa ʻena moʻui. ʻA ia ko ʻetau ngaahi nofo mali ʻatautolu ia kuo ʻuliʻi ʻe he angahala. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko tautolu ia ko e kakai siokita. Ko e anga foki e kakai tokolahi ʻoku ui ʻetau feohi fakamali ko e sex, ko e ko e angahala, ka ko e angahala. Fai ko e nofo mali, ko e angahala. Ko e ouau ia, ko e ouau toputapu ia nofo mali. ʻA ia ʻoku fakamatala ki ai ki he tohi ko eni. Tohi hiva ʻo e hiva. ʻOku hangē ko ʻeku lau, ko e sio ko eni ʻa e kiʻi tohi, ʻoku ne siofi feʻofaʻaki e tangata mo hono ʻofaʻanga, huluʻi mai ia e feʻofaʻaki ʻa e ʻOtua mo Kalaisi mo hono siasi. Ka ʻoku fai ʻaki e fakamatala e feʻofaʻaki ko eni, e foʻi taʻanga ʻe valu ko eni he vahe ʻe valu ʻo e tohi hiva ʻo e hiva. ʻA ia, ʻoku kau kia Solomone, pea mo e fefine Sulemi. Ko e hangē meʻa, ko e ke ʻilo pē ko e Sulemi mei fē ka ʻoku hangē ha fefine ʻuliʻuli. ʻA ia ko e fakakaukau ia Sulemi. Ko e ʻuhinga tohi hiva ʻo e hiva. Ko e faʻu tohi, mo e tūkunga ko ē naʻe fatu ai e tohi. Hiva ʻuluaki, he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ʻoku pehē ko e fungani ʻo e hiva ʻa Solomone. ʻA ia ko e ʻuhinga hiva ʻo e hiva. Ko e fungani eni ʻo e ngaahi hiva ko ē naʻe fatu ʻe Solomone. Talamai, ʻUluaki Tuʻi vahe 4, veesi 30 ki he 32, naʻe laka hake e ngaahi hiva ʻe 105, naʻe faʻu ʻe Solomone. Ko hono poto ʻoku fakamatala ki ai, naʻa ne lea ʻaki e palōvepi ʻe 3000, pea naʻe 105 ʻene ngaahi hiva. ʻA ia, ko e hiva ʻo e hiva, ko e fungani ia e ngaahi hiva ʻe 105 ko ē naʻe fatu ʻe Solomone. Pea ʻoku fokotuʻutuʻu e kiʻi tohi ko eni ʻo hangē ha faiva fakatātā. Ngaahi foʻi drama. Ko e ngaahi leʻo ʻe tolu, lea he kiʻi foʻi faiva fakatātā ko eni, kapau te tau ngāueʻaki e faʻahinga fakakaukau ko ia, ko e taʻahine, ko e taʻahine Sulemi, ko e kiʻi finemui ia ʻoku lea mahino, taʻemaluʻia ʻene fakamatala ʻene ʻofa. Meimei ko e peseti ʻe 60 e tohi ko e lea ʻa e kiʻi fefine ko e taʻahine. Ko e lea mo e tamasiʻi, ʻa ia ko Solomone, sino mai ai, ne lea fakapunake ki heʻene ʻofa, ne ʻofa ki hono ʻofaʻanga ko eni, ka ʻoku ne tuli ki hono ʻofaʻanga ʻo ne fakamālōʻia ʻo ne fakaʻofoʻofa. ʻA ia meimei ko e peseti ʻe 35 ʻo e tohi ko eni, ko e lea ia ʻa e tamasiʻi. Ko e peseti leva ʻe 5 ʻoku toe, ko e ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi kaungāmeʻa pē ia ʻo e ongo meʻa, ʻoku nau lea mai mei tuʻa. Hangē ia, ko hono fokotuʻutuʻu ko e foʻi tau ia ʻo e foʻi hiva. Ko e ngaahi kaungāmeʻa pē tamasiʻi mo e taʻahine ʻoku nau lea mai ʻo fekauʻaki, mo e fetalaʻaki ʻofa ko eni ʻa e ongo. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku mālie e tohi, mahino pē ko e feʻofaʻaki ʻa e ongo meʻa ʻoku fai he lotolotonga ʻo e kakai ko eni. ʻOku ʻikai ke fai fufū, pe fai fakapulipuli, fai he lotolotonga ʻo e kakai. Ko e anga hono fokotuʻutuʻu e tohi, ko e anga hono konga lalahi ʻe tolu. ʻOku ʻikai ke hokohoko lelei, ka ʻoku lava pē ke tau tali, ke tau tala ko e meʻa ʻoku hoko, ʻasi pē ʻa e holi ʻa e taha ko ē ke feohi mo e taha ko ē. Ē? Holi ʻa e taʻahine ki hono ʻofaʻanga, holi ʻa e tamasiʻi ki hono ʻofaʻanga, pea mo ʻena feohi, mo ʻena tukupā ke na tauhi hona vā fekauʻaki ko ia ʻo ʻikai toe fakamāvae. ʻA ia ko e konga ʻuluaki, vahe ʻuluaki ia ki he vahe 3, hiva ʻo e hiva, ko e ʻeva ia mo e holi ke feohi mo e ʻofaʻanga ʻa e tamasiʻi ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. Veesi 2, hiva ʻo e hiva, vahe ʻuluaki. Tuku ke ne ʻuma kiate au ʻa e ngaahi ʻuma ʻa hono ngutu, he ʻoku lelei hake hoʻo ʻofa. ʻAi, ʻai, kaukau ia, ʻa ko e holi ʻa e tamasiʻi ko eni ki hono ʻofaʻanga. Mai mei foki, ne huluʻi mai feʻofaʻaki ko ē, ka ʻoku ne toe fakamaama mai mo e anga ʻetau feʻofaʻaki. Konga hono ua, hoko atu he vahe 4 ki he vahe 5, veesi 2, ko e talanoa e ʻaho ko ē naʻe fai ai ʻena mali. ʻAi mo sio, kamata ʻaki ʻena feʻofaʻaki, fetalaʻaki ʻena ʻofa, pea fai leva ʻena mali, fai ʻena kovinānite. ʻAi ko hiva, ko e vahe 5 veesi ʻuluaki, ko hiva ʻo e hiva, pea ʻoku tuofefine mo ʻeku uaifi. Kuo u haʻu ki heʻeku ngoue, kuo u tānaki ʻeku mula mo ʻeku kakala, kuo u kai ʻeku hone mo e meʻesi, kuo u inu ʻi heʻeku uaine mo ʻeku huʻa huhu. ʻE hoku kāinga, ke tau kai, pea inu, ʻio, ke inu lahi ʻa kimoutolu ʻoku ou ʻofa. ʻOku ne fakaafeʻi mai e kakai ke nau kai kātoanga, ko e ʻaho eni fai ʻena mali. Konga hono tolu leva, hoko atu e talanoa, fakamatuʻotuʻa e feʻofaʻaki ʻa e tangata mo hono uaifi, pea ʻoku fakafaʻahitaʻu, ko e ngaahi faʻahitaʻu ʻe māvae, ko e ngaahi matangi. ʻAi, ko e tau sio ki ai ʻoku moʻoni ʻaupito pē ʻene hoko he tau anga ʻetau nofo, mali ʻetau. Ko e pē ngaahi faʻahitaʻu, ko e ngataʻa e anga ʻetau nofo, ngaahi matangi. Ka ʻoku na mātuʻaki tukupā ʻe ʻikai ke hanga ʻe ha meʻa ʻo toʻo ʻena feʻofaʻaki. ʻAi ko e vahe 5 ko e hiva ʻo e hiva veesi 6. Tā kuo toʻo ki hoku ʻofaʻanga ka kuo tafoki atu hoku ʻofaʻanga ʻo ne ʻalu. Vaivai hoku loto heʻene lea mai, ne u kumi kiate ia, ʻikai te u maʻu. Ne u ui ki ai, ʻikai te ne tali. Ko e tonu ʻa e ʻEiki, ʻa ia ko e anga ena naʻa feʻofaʻaki. Ne ʻalu e husepāniti, ʻalu e ʻofaʻanga, ʻalu e fefine ʻo kumi hono. Ko e anga leva hono lau e tohi ko eni. E anga ko e tau hanga lau e kiʻi tohi. He ko e ngaahi founga fakaʻuhinga lalahi ʻe tolu. Ngāueʻaki. Ko e ʻuluaki kapau te tau hanga fakaʻuhingaʻi pē fakafoʻi lea ko e talanoa. Ko e talanoa eni ʻo e tangata mo hono ʻofaʻanga. Na fetalaʻaki, na feʻofaʻaki. ʻI he lotoʻā ʻo ʻena fefuakavaʻaki e nofo mali. ʻA ia ko ʻena tau talanoa ki ai, naʻe ko e vahe 5, fai leva ʻena nofo mali, fuakavaʻaki. Fetalaʻaki ʻena ʻofa, mo ʻena fakaʻofoʻofa ʻi he lotoʻā ko ia fefuakavaʻaki. Ko e fakaʻuhinga hono ua, te tau lava fakaʻuhinga fakatātā, ʻi he fakatātā ʻo ha moʻoni meʻa kehe. ʻA ia, ko e feʻofaʻaki ko eni ʻoku tau talanoa, ʻoku tau sio he tohi, ko e anga ia e feohi ʻa ʻIsileli mo e ʻOtua he lotoʻā ʻo ʻena fefuakavaʻaki ʻi Sainai. Ko e anga ia e feohi ʻa Kalaisi mo hono siasi ʻi heʻena fefuakavaʻaki he kovinānite foʻou ʻoku fokotuʻu ʻia Kalaisi. ʻA ia, ko e kiʻi konga ko ē ʻo ʻEfesō vahe 5 veesi 32, ʻoku kau ʻeku lea kia Kalaisi mo e siasi, ʻa mou takitaha ʻofa ʻa e tangata ki hono uaifi. ʻA ia, hanga ʻe Paula ʻo fakahinohino mai, ko e lēvolo eni ʻe ua ko ē, ʻa e anga hono lau e tohi. Lēvolo ʻuluaki ko e feohi ʻa Kalaisi mo e siasi, lēvolo hono ua, ko e feʻofaʻaki ʻa e tangata mo hono uaifi. Ko e ʻuhinga hono tolu leva ko e ʻuhinga fakaemoʻui, ko e faʻahinga ʻalunga eni fakaʻotua, ʻoku fou ai e fai kaumeʻa, kae fakamaʻa, kae hoko atu ʻena nofo mali. ʻI he hokohoko ko ia, kamata ʻena fai kaumeʻa, ʻuluaki ki he tolu, pea na fakamaʻu ai, pea fai ʻena mali vahe 5, lele ki he vahe 7, kae hoko atu ʻena nofo mali ʻo aʻu ki he vahe 8. Ko ia, tau ke tau pukepuke pē kotoa ʻo e ngaahi founga fakaʻuhinga ko eni he toki kakato ai ʻa e ʻuhinga ʻo e hiva ʻo e hiva, ko e talanoa ʻo e ʻofa. Mei tuʻo 40 e ʻasi e foʻi lea ko ē ko e ʻofa, ko e foʻi lea ko e ʻahava. ʻI he lea faka-Hepelū. ʻO tau ke tau pukepuke mahuʻinga e feʻofaʻaki ʻo e nofo mali foki. Ka neongo ia ʻoku ʻi ai hano ʻuhinga fakalaumālie, ʻa ia ko e mahuʻinga pē. Ko e lēvolo ʻuluaki ko e nofo mali, lēvolo hono ua leva ko Kalaisi mo hono siasi. Ko e pau kau ia ko e meʻa ko ē. Ko e lēvolo leva hono tolu ē, naʻa tau sio ki ai ko e fakakaukau ko eni fakaemoʻui. ʻAlunga eni fou ai, ko e hanga eni ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino kitautolu ʻi he anga fai ko ē nofo mali. Kamata he fai kaumeʻa pea fakamaʻu, pea fai leva e nofo. Ē? Ngaahi kaveinga ʻoku ʻaonga kiate kitautolu he ʻaho ni, mei he hiva ʻo e hiva. Meʻa hoko ʻoku tau talanoa ki ai. ʻUluaki ko e ʻofa, ko e ʻofa ko e meʻa fakafiefia, ʻoku ʻikai ko e fatongia fakafiefia. Ko e ʻamanaki pē, ko e pē ko eni, kuo siʻi pekia honau ngaahi uaifi, ka ko kitautolu ko eni kei moʻui hotau ngaahi uaifi. Ko e ʻamanaki pē fakafiefia kiate koe, nofo mo siʻo uaifi, ʻa ke tau mātutuʻu, ē? Pea kehe leva e anga siʻetau fetauhiʻaki, mo ʻetau feʻofaʻaki. Ko e ʻamanaki pē ʻoku ke fiefia, ko e ongoʻi ko e ʻofa ko e meʻa fakafiefia e feʻofaʻaki, ko e fatongia fakamafasia. ʻA e, ʻete tauhi, ʻete ʻofa ki hoto uaifi. Ko e hiva, hiva e veesi ʻuluaki, vahe ʻuluaki veesi 14, tatau kiate au hoku ʻofaʻanga, mo e fuhi saipalesi, ʻi he ngaahi ngoue vaine ʻi ʻEniketi. ʻA ia, ko e ngoue vaine fakaʻofoʻofa eni ko ē ʻi ʻIsileli, ʻa e saipalesi ko eni, ʻoku fakatatau ki ai e tangata hono ʻofa. Vahe 4 veesi 9 ki he 10, ʻE hoku tuofefine mo hoku uaifi, kuo kāvea hoku loto kiate koe, kuo mole hoku loto ʻi he sio mai tuʻo taha pē ʻa ho mata. Mo e kahoa pē taha ʻi ho kia. Hono ʻikai matamatalelei ʻa hoʻo ʻofa, ʻe hoku tuofefine mo hoku uaifi. Hono ʻikai lelei hake hoʻo ʻofa ʻi he uaine. Mo e nanamu hoʻo ngaahi meʻa tākai, ʻi he meʻa namu kakala kotoa pē. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. Ko e siʻi kāvea hono loto. Ko e fakakaukau, fakaʻamu ia, kei pehē pē ʻa ʻetau nofo mali, kei kāvea pē hoto loto, koeʻuhi ko hoto uaifi, he pehē pē ʻa Kalaisi mo hono siasi. Neongo tautolu ko e meʻa angahala ka kāvea pē loto Kalaisi, mo fakahā ʻa e moʻoni ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻene pekia. ʻOku ʻikai ke lau ʻe he tangata mali ʻo pehē, ʻoku ke ʻaonga kiate au, pe ʻoku ke fai meʻa lava, pe ʻoku ke fai fānau. Ka ʻoku ne lau, kuo kāvea hoku loto kiate koe, pea hono ʻikai lelei hake hoʻo ʻofa ʻi he uaine, ʻa ia ʻoku tohoaki hono loto ʻe he fakaʻofoʻofa ʻo e fefine. Pea ʻoku ne fiefia e fefine ʻo laka hake. Ko e meʻa lelei pē ʻa e tangata, ʻe pē pea ʻaʻanga ki sēniti ki heʻetau ngaahi uaifi, nau teuteu ʻa honau ʻulu, ʻe ke nau fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa fai ʻe Kalaisi ko e maʻatautolu. Ne hanga fakaʻofoʻofaʻi kitautolu. Ē? ʻOku totonu ke pehē ʻetau ʻofa ki heʻetau ngaahi uaifi. ʻOua te mou fakakaukau fanga kiʻi meʻa laulaunoa ē. ʻE ʻalu ai hono ngeʻesi nima. ʻAlu ai hono ʻulu. ʻAi ke fakaʻofoʻofa. Ko e anga ʻetau tauhi ʻetau ngaahi uaifi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e fanga kiʻi meʻa naʻa tau ako mei he talanoa ko eni ʻa e tohi Hivaʻu. ʻOku ne ʻomai leva kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ha fakangatangata ʻo e ʻofa. ʻOku ʻikai ke taʻofi ʻe he ʻOtua e fiefia ʻo e feohi fakamali. Ka ʻoku ne finangalo ke fua fai e kovinānite, pea toki fai e feohi fakamali. ʻA ia ko e ngaahi fakangatangata e ʻofa. ʻAho ni foki ia, ʻoku ʻomai feʻauaki mo e Sōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia, nau lau nautolu ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi fakangatangata, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu, ko e ʻofa ko hono foʻi lotoʻā, hono lotoʻā, ko e fai kovinānite. Fai kovinānite ko e nofo mali, tatau pē mo e nofo ko ē ʻa e ʻOtua mo ʻIsileli, ko e lotoʻā ko ē ʻoku fai ʻena fetauhiʻaki ko e kovinānite. ʻA ia, ko e ngaahi fekau kotoa pē, ʻoku fekau ki ʻIsileli ke nau fai. Ko e Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻi ai e fakakaukau, ʻa ki tuʻa mei he fakakaukau, ko e foʻi, ʻuhinga fekau ko eni ko e foʻi lotoʻā ʻoku nau ʻi ai, ʻoku fai ʻena kovinānite, pea mo e ʻOtua. Pea moʻui e fakahaofi ʻe he ʻOtua, pea ne fakapapau ʻa ʻIsileli te ne tauhi ʻa e ngaahi folofola ʻa hono ʻOtua. Ko ia ʻoku toki fai e feohi fakamali ʻi he tohi Hivaʻu ʻo e 9 ki he vahe 4, hili ia e fakamaʻu e mali he vahe 3. Ko e vahe 3 veesi 11 ē. ʻE ngaahi ʻofefine ʻo Saione, mou ʻalu atu ʻo vakai kia Solomone ko e tuʻi, mo e tatā fakatuʻi naʻe tatā ʻaki ʻene faʻē ʻi he ʻaho ʻene fakamaʻu mali. ʻI he ʻaho ʻo e fiefia ʻa hono loto. ʻA ia, fekau ke nau ō ʻo sio ki he fakaʻofoʻofa ʻa Solomone, he vahe 4 leva veesi 7 ki he 8, ʻofaʻanga, hoihoifua haohaoa, ʻoku ʻikai ha mele ʻiate koe. Haʻu mo au mei Lepanone, ʻe hoku uaifi. ʻOku ne ui leva hono ʻofaʻanga, hono uaifi, koeʻuhi kuo ʻosi fai ʻena fakamaʻu mali, naʻa nofo leva ko e husepāniti, hono uaifi. Hono ono, ʻoku fuaʻa ʻa ʻofa. ʻA ia ʻuhinga ʻene fuaʻa, he fuaʻa maʻu ʻofa ke ʻoua pē toe ʻi ai hano ua, ha tokotaha kehe ʻe hū mai ʻo kau ʻi he feʻofaʻaki ko ē mo e fetauhiʻaki ko ē. ʻA ia ko Hiva ʻo e 9 ia, vahe 8, pea ko e veesi 6 ki he 7 ki he konga ko ē. ʻAi au ki ho loto ʻo hangē ko e fakamaʻu ʻo ha toki. Pea hangē ko e mama ki ho nima, he ʻoku mālohi ʻa e ʻofa ʻo tatau mo mate. ʻOku ongongataʻa ʻa e fuaʻa ʻo hangē ko e faʻitoka. Ko hono malala ʻo hangē ko e malalaʻi afi, ʻa ia ʻoku ulo kakaha. ʻOku ʻikai faʻa tāmateʻi ʻa e ʻofa ʻaki ʻa e vai lahi. Pea ʻe ʻikai mate ʻi he ngaahi vaitafe ʻoku lahi. Pea kapau ʻe foaki ʻe ha tangata ʻa e koloa kotoa pē ʻo hono fale ka ne maʻu ai ʻa e ʻofa, ʻe lau pē ia ko e meʻa vaʻinga. Ko hono tau ē. Ngaahi, ʻoku ʻi ai ko eni ʻoku ʻasi ʻetau ngaahi hiva kakala. ʻE lau e ʻofa ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻatu ko e lau ko e meʻa vaʻinga. Lau pē ia ko e meʻa vaʻinga, ē? ʻAi ke, ʻoku kātaki fuoloa ʻa ʻofa. Talamai ʻoku mālohi ʻa e ʻofa tatau mo e mate. Ē? He hangē ʻoku ʻikai faʻa mataʻofi ʻa e mate, pehē foki ʻa e taʻemataʻofi ʻo e ʻofa. ʻE tukupā e ʻofa ke fai fetauhiʻaki ʻi he mahakiʻia, masiva. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻau ke motuʻa, ʻoku ke mate. ʻOku ʻikai ke tau tukupā ia ko e ʻofa, ʻa ia ko hono, ʻoku kātaki fuoloa e ʻofa. Pea ʻoku hā pē ia he talanoa ko eni ki he tohi Hiva ʻo e 9. Vahe 7 veesi 10, ʻo hoku ʻofaʻanga au, pea ʻoku ne holi pē kiate au. So ke tauhi ko e anga e fetauhiʻaki, ē? Vahe 8 veesi 7, ʻoku ʻikai faʻa tāmateʻi e ʻofa ʻaki ʻa e vai lahi, pea ʻikai mate ia ʻi he ngaahi vaitafe ʻoku lahi, pea kapau ʻe foaki ʻe he tangata ʻa e koloa kotoa pē ʻo hono fale ka ne maʻu e ʻofa, ʻe lau pē ko e meʻa vaʻinga. ʻA ia ko Nau Saimone ʻatā, ē, ko e faʻu ʻa Nau Saimone, ʻoku ne laulau ai ki he konga ko eni. ʻIkai ke tāmateʻi e vai lahi, ʻofa. Ngaahi meʻa pē. ʻIkai ngata ai, ka ko e ʻofa ʻoku fetauhiʻaki, pea fefoakiʻaki. ʻOku pau tau sio ʻetau nofo mali ko hono moʻoni, pau pē ke ʻi ai e ngaahi meʻa te tau foaki. ʻE fai ʻetau fetauhiʻaki ko ē nofo mali. Kapau leva ʻoku ʻikai ke te foaki kita ia ha meʻa ʻete nofo mali, ʻe maumau e nofo mali koeʻuhi, ʻoku ke fakaʻamu ke tuku atu ʻe kita ʻete ngaahi meʻa, kae ʻomai ʻe hoto mali ʻene ngaahi meʻa, ē? Vahe 6, 9, veesi 3, ʻoku ou ʻofaʻanga au, pea ʻoku ou ʻofaʻanga. Ko e ngaahi fetauhiʻaki ko ē ʻa e ʻofa. Vahe 7 veesi 6, ʻoiauē hono ʻikai hoihoifua mo fakaʻofoʻofa koe, ʻa koe ko hoku ʻofaʻanga koeʻuhi ke u fiemālie. Neongo ko ʻene fiemālie, ʻe maʻu pē ia ʻene nofo mo hono ʻofa. ʻOku ʻikai ke fai mālohi, ke fai fakamālohi, pe fakaehaua ʻa ʻofa. Pea te ne lau e kovi, ne fiefia he foaki ʻene moʻui ke tuli ki hono ʻofaʻanga, hangē ko e talanoa ko ē vahe 3 veesi 1, ʻi heʻeku ʻi hoku mohenga ʻi he pō naʻa ku kumi kiate ia, ʻofa ki ai hoku laumālie. Ne u kumi, ka naʻe ʻikai ke ʻilo. Vahe 4 veesi 7, hoku ʻofaʻanga, ko e hoihoifua haohaoa, ʻoku ʻikai ha mele ia. Sai, ko ʻetau ngaahi akonaki leva. Akonaki eni ʻoku tau maʻu ʻi he konga ko eni. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai fai tokotaha. ʻE tukulolo maʻu pē ʻa e taha ko ē ki hē. Ngaahi ʻa e ʻuhinga ʻetau nofo mali. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻofa pē ka taʻeʻofa tokotaha ia. Ka pehē ʻa e nofo mali pea mahino, ʻoku ʻikai ko e ʻofa moʻoni. Ka nofo loto ʻa e ilifia, manavahē, ʻi he tokotaha ʻoku vaivai. Tokotaha ʻoku tukulolo maʻu pē, kapau tukulolo maʻu pē tokotaha, ʻoku ʻikai ke tukulolo e tafaʻaki ʻe taha. Mahino leva ko e puke nofo mali ke ilifia, manavahē. ʻOku ʻikai ke moʻui lelei ʻa e ngaahi nofo mali. Ko e ʻofa ʻoku fai tokoua maʻu pē, pau ke fefakapapauʻaki ʻo pehē, ʻoku ʻoʻoku ia pea ʻoʻona. Pea ʻoku mole leva e fakamālohi mo e moʻui fakapikopiko, moʻui fakapelepele. ʻE kau tuʻu ko fai e ngaahi meʻa kotoa pē. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tohi tuʻutuʻuni e nofo mali ke pehē, ko e finemotuʻa ʻoku feihaka ai mo e fō, mo e tau fō, e motuʻa ʻalu ki ʻuta mo ʻai foʻi tokonaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tohi, ʻikai hano pehē Tohi Tapu. ʻOku fiemaʻu ia kitautolu mātuʻa ke tau fō, haiane, feihaka, fufulu e peleti, ʻalu ki ʻuta, fai meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga ko Kalaisi naʻa ne fai meʻa kotoa pē, ko e kona siasi. Kae kehe, ʻe fakamoʻoni ʻa e hiva, hiva kia Kalaisi. Sō vahe 5, ʻa e veesi 31 mo e 32. Ko e tukuange ʻe he tangata, tamai mo e faʻē kae pīkitai ki hono uaifi. Pea te na hoko ko e kakano pē taha. Ko e misiteli taumamaʻo ē. ʻOku kau ʻeku lea ʻaʻaku kia Kalaisi mo e siasi. ʻA ia, ʻoku ou ko e anga ia, ko e misiteli ia, ko e talanoa foki ʻoku kamata pē ia, ko e talanoa e nofo mali ko ē ʻi ʻĪteni. Kēnesi vahe 2 veesi 24, foʻi veesi ko ē ʻoku ʻomai ʻe Paula ko ē. ʻA e pau ke tukuange ko ē. Pea mo vau e Tohi Tapu, ʻoku fekau tautolu ʻa e kakai tangata ke tukuange ʻetau mātuʻa. ʻOku ʻikai fekau pehē ki he finemotuʻa. Ka ʻoku ou fafale maʻu pē au ia e kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke nau nofo, ke nau nofo ai pē finemotuʻa. ʻOua te nau ō ki ai pē motuʻa he hoko e maumau ai. Ko e ʻuhinga he ʻoku fakahā maʻu pē fāmili ia e motuʻa ia ʻo kaunoa he meʻa, hono meʻa mali ka hoko e maumau. Kae kehe, ko hono ua, ko e fakamoʻoni ko ē, tohi hiva hiva. ʻUluaki ē, ko Kalaisi, ne kumi mai ki. Hangē tofu pē ko e hiva hiva. Vahe 2, ko e vahe 5 veesi 2 ki he 6. ʻOku ou mohe kau ʻā hoku loto, ko e leʻo ia ʻo hoku ʻofaʻanga ʻoku ne tukituki, ʻo ne pehē, hoku tuofefine mo hoku ʻofaʻanga, ko ʻeku lupe, ko ʻeku haohaoa, toʻo kiate au. He ʻoku pito hoku ʻulu he hahau, hoku louʻulu he viku e poʻuli. Kuo toʻo hoku kofutuʻa pea fēfē haʻaku toe ʻai ia, kuo fufulu hoku vaʻe pea fēfē haʻaku toe ʻuliʻi. ʻE ʻai mai e nima hoku ʻofaʻanga he kātupa pea naʻe ngāue hoku loto kiate ia, ne u tuʻu hake ke toʻo ki hoku ʻofaʻanga. Pea naʻe toʻi mei hoku nima ʻa e mula pea mei hoku louhiʻi nima ʻa e mula namu lelei pea tafe hifo ia he tōʻanga matapā. Naʻa ku toʻo ki hoku ʻofaʻanga, ka kuo tafoki atu hoku ʻofaʻanga ʻo ne ʻalu. Vaivai hoku loto heʻene lea mai, ne u kumi kiate ia ka naʻe ʻikai te u maʻu ia, ne u ui ki ai, ka naʻe ʻikai te ne tali au. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, ko e tali. ʻA ia, ko e kiʻi konga eni ʻoku hanga ʻe Molitoni ʻo faʻu e kiʻi himi ko ē, ko au ni ʻi ho matapā. Pea foʻi veesi ko ē pē hausia eni hoku lau ʻe tuʻu pē pō kotoa, kuo fuoloa e tuki atu, toʻo kia au, toʻo kia au. Ko e toʻo ē mei hē. ʻE mei hiva ʻo e hiva. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻoku tuʻu e tangata ʻi tuʻa ko ʻai ko hausia hono ʻulu ʻe tukituki. ʻE kole ke toʻo ki ai. Ke toʻo kia au, toʻo kia au. So, ʻa e fakakaukau ko ē. louʻulu ʻoku viviku he viku e poʻuli. Hausia hono lau, ʻoku ʻuhinga ia. ʻAi ke, ko e naʻe kumi ʻe Solomone ki hono ʻofaʻanga, ne lau ia ko e haohaoa, lolotonga ʻene kei takamamaʻu hono ʻofaʻanga. ʻOku pehē foki ke kumi mai ʻa Kalaisi kiate kitautolu, lolotonga pē ʻetau kei angahala. Ngāue ke fai ai hotau fakaʻofoʻofaʻi ʻaki ʻene ʻofa. Loma vahe 5 veesi 8, fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni, lolotonga pē ʻetau kei angahala ʻia Kalaisi maʻatautolu. Sō vahe 5 veesi 26 mo e 27. Koeʻuhi ke ne fakatapui, fakamaʻa ʻi he fufulu ʻo e vai ʻi he folofola, koeʻuhi ke ne ʻatu ia kiate ia ko e siasi ko e teunga lahi, ka ʻoku ʻikai hano ʻila pe feʻufeʻu, meʻa pehē ʻe taha. Koeʻuhi ke māʻoniʻoni ʻe taha hono meʻa. ʻA ia, ko hotau fatongia ia ki siʻotau ngaahi uaifi, ko e fatongia ia ʻo Kalaisi ʻoku fai ki hono siasi. Fakamaʻa pea fufulu ʻaki e vai ʻo e folofola, ʻa ia ko e meʻa ʻoku fai ni ko e tautolu kia Paula, ko ʻetau ʻuluaki potungāue, ko hotau uaifi mo ʻetau kiʻi fānau. Ko au ko e pole lahi taha pē kiate au, ke fakalotuʻi hoku kiʻi fāmili. Pea ke lotu hoku kiʻi fāmili, fēfē ai siʻeku ʻalu ʻo feinga ke lotu e kakai kehe. Mahuʻinga ke ʻuluaki lotu hoku kiʻi fāmili. ʻOku lelei hono kātoangaʻi e ʻofa, ko e meʻa hono hoko ia. ʻA ia naʻa tau sio ko e fakakaukau ʻuluaki ē, ko Kalaisi ʻoku ne kumi ki hono uaifi. Pea ko e meʻa lelei kātoangaʻi e ʻofa, ko e vahe 4 mo e vahe 5, 9, 9, kātoangaʻi e mali, efiafi ʻaho mali, vahe 4 veesi 16, ʻe matangi tokelau ke ke ʻā, pea haʻu mo e tonga, ʻo havilivili ki heʻeku ngoue koeʻuhi ke ngangatu mei ai e ngaahi namu kakano. Tuku ke haʻu hoku ʻofaʻanga ki heʻene ngoue mo ne kai ai hono ngaahi fua lelei. Vahe 5 veesi ʻuluaki, ʻe kāinga, ke tau kai, pea inu, ʻio, ke inu lahi ʻe kimoutolu ʻoku ou ʻofa ai. ʻA ia, ko e ʻofa ia, kātoangaʻi. Nofo mai. Meʻa lelei hono kātoangaʻi, ʻe nofo mai. ʻI he taimi ʻe taha ʻoku ou ongoʻi pē mei mā e kakai tokolahi hono kātoangaʻi nofo. Matala ʻe ʻoku fai ko e kiʻi tohi. ʻA ia, ʻoku ʻi ai mo e kātoanga ʻe nofo mali ki tuʻuaki. ʻOku tuʻunuku mai. Fakahā vahe 19, veesi 7 ki he 19. Pea ne ongoʻi ʻo hangē ko e leʻo ʻo e fuʻu kakai, pea hangē mo e ʻulu ʻo e ngaahi vai lahi, pea hangē mo e ʻulu ʻo e ngaahi mana mālohi, nau pehē, Haleluia. He ʻoku pule ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi, tau fiefia mo nēkeneka pea fakamālō kiate ia. He kuo hokosia ʻa e taʻane ʻo e Lami, pea ko ʻene taʻahine, kuo ne teuteuʻi ia. Tau maʻu pē ha kiʻi konga siʻi ʻo e fiefia ʻo langi ʻa hiva ʻo hiva kae hulu atu ʻetau fiefia, ʻe kātoangaʻi ko e taʻane ʻa e Lami. ʻA ia, ko e poini foki. ʻIkai ngata pē he kumi mai e ʻEiki ki hono ʻofaʻanga, ka kuo ne maʻu ko hono ʻofaʻanga pea kuo ne kātoangaʻi. Hangē pē ko e maʻu ko e sipi naʻe mole, pea mo e foʻi paʻanga naʻe mole, mo e foha naʻe mole. Kātoangaʻi mei he ʻEiki. Hono hoko, mālohi ange ʻa e ʻofa ʻi he mate, ʻa ia ko e lau ē ko ē ʻa hiva ʻo hiva, ʻa e vahe 8 veesi 6. Mālohi e ʻofa tatau mo e mate, ka ʻoku mālohi ange ʻofa ʻa Kalaisi ʻi he mate. He naʻe ʻikai ke lava ʻe mate ke puke tuʻu ʻa Kalaisi ʻi faʻitoka. Ka naʻa ne ʻalu ki faʻitoka heʻene ʻofa, pea ne toe tuʻu mei he mate ko ʻene ʻofa ʻo fai ʻaki ia hotau fatongia. Ko e lea ki ai ʻa Loma vahe 4 veesi 25, ʻa ia naʻe tukuange koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, naʻe fokotuʻu hake koeʻuhi ko hotau fatongia. ʻA ia, ko e ngaahi mamahi ko ē ʻetau nofo mali. ʻA e fakataʻelata ko ē nofo tokotaha, pea mo e ngaahi nofo mali ʻoku maumau. ʻOku nau fakahinohino kitautolu, ʻe ʻikai ha ʻofa ʻa ha tangata te ne fakamākona ʻetau ngaahi holi ke maʻu ʻa e ʻofa. Ka ko Sīsū pē te ne lava. ʻA ia ko ʻene talaʻofa ko ē naʻe fai ko e fefine Samēlia. Manatuʻi fefine Samēlia foki, ko e mali ʻe nima pea ko e ono ko e fakasuva. Talamai ʻe Sīsū ki he fefine, ko ia ʻe inu mei he vai te u foaki kiate ia, ʻe ʻikai ʻaupito toe fieinua ia. Ko e vai te u foaki kiate ia, ʻiate ia ko e matavai mapunopuna haku ki he moʻui taʻengata. ʻIo, ko e faitoʻo ia ki he faʻahinga holi ko ē naʻe nofo ai e fefine Samēlia, he holi ke fakaai ʻene ngaahi holi mei he tangata. Hono hoko, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa tau ngaohi hotau ngaahi hoa ko hotau fakamoʻui. Ko ia te ne maumauʻi ai siʻotau ngaahi hoa, tatau pē mo hotau ngaahi hoa, ke ʻoua te nau ʻai kitautolu ko honau ngaahi ʻaitoli kitautolu. He neongo e fakaʻofoʻofa e feʻofaʻaki ʻo e nofo mali, ka ko e papa fakahinohino hala pē ʻetau ngaahi nofo mali kia Kalaisi. Kalaisi tonu ke tau ʻEiki ʻaki. Ko e ko hotau ngaahi mali, ko hotau ngaahi hoa. Sai, ko ʻetau moʻui ʻaki leva hiva ʻo e hiva, ko e ʻuluaki ē, ʻoua ʻe ueʻi ʻa e ʻofa. ʻOku taau ke tau tala ki heʻetau fānau ke ʻoua te nau ueʻi ʻofa he fai kaumeʻa, kae ʻoua kuo nau maau ke nofo. Ko e meʻa eni ʻoku ou tala ki heʻeku kiʻi fānau, pea ʻoku ou tala ki heʻemau kiʻi youth ko ē ʻamautolu. Tuku ʻaupito ʻa e fai kaumeʻa. ʻA ia ʻoku totonu ke tau tala ia ki hoʻo fānau, tala ki he kiʻi toʻutupu ko ē naʻa ke tauhi. ʻIkai ha meʻa ko e fai kaumeʻa ʻoku teʻeki ke maau ki he mali. Ko e fai kaumeʻa ko e nāunau ia ʻo e nofo mali. ʻA eni tau lau, tau ako ai he tohi hiva ʻo e hiva. Ē? Na fai pē kaumeʻa, pea na mali leva. Vahe 1 ki he vahe 3, vahe 4, kuo na mali, na nofo mali, pea na fetauhiʻaki, fefuakavaʻaki ai, ke aʻu ki he mate. ʻA ia, ʻoku totonu ke ʻoua ʻe ueʻi ʻa e ʻofa, ko e fakakaukau ia ko ē ʻa e hiva ʻo e hiva. Tala ki heʻetau fānau, ko e fai kaumeʻa, ko e nāunau ia ʻo e fakaʻamanaki ke nofo mali. ʻA e hoko ia ko e maumau ʻi hono ʻai noaʻia hangē ʻoku fai ʻe māmani. ʻA ia ko māmani ʻoku nau fai meʻa ʻoku totonu ke kehe siasi. Ka kehe hotau ngaahi fāmili ʻatautolu ko eni faka-Kalisitiane. Ko e talanoa mau meʻa ko e kiʻi tamaiki tangata totolu. Mau ʻosi femahinoʻaki lelei ki he meʻa ko ē. Ke ʻatā e fai kaumeʻa ka leo maau ke mali he uike kahaʻu pe ko e māhina ka tuʻu. Ko e taimi leva e fai kaumeʻa. ʻOku loto ke mali, tuku e ako, tuku mo e meʻa kātoa, kae ʻai e meʻa ko ē. Ko hono ua, ʻe muʻomuʻa maʻu pē kovinānite he feohi fakamali. Ko e meʻa ʻoku tau ako ko ē mei he kiʻi tohi hiva ʻo e hiva. Taau ke tau fakamamafaʻi ki heʻetau fānau e mahuʻinga e nofo mali ke ʻoua te nau fakakaukau ke feʻauaki. Meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ou fakalotolahi ai ʻemau kau leka ke nau mali kei iiki. Ka meʻa ʻoku kovi, ko e mali ka tau hanga atu ko e meʻa kovi mali kei iiki. Mo e ʻilo, ka mai tohi ʻuluaki Kolinitō, ʻoku sai ange mali ke feʻauaki. ʻUluaki Kolinitō vahe 7. ʻA ia ko e kapau ko e meʻa ʻoku na feholiʻaki pea na ʻai ke na mali. Sai ange ʻai ke na feʻauaki. Lahi e fale tuʻutāmaki mo e meʻa pē ʻaho ni, ko e naʻa mo e siasi hoko ai ʻoku ongoʻi pē ʻoku ngali vai. ʻOku totonu ke tau hanga ʻo poupou e tamaiki ke nau mali leva kinautolu. ʻOku ʻi ai e meʻa mo e palani ia, ko e mali pē pea fānau. Ē, hangē pē ko e ongo meʻa ko eni naʻe ʻikai ke talanoa ki hana fānau. Naʻa na nofo mali pē kinaua ia, ʻoku ʻikai ke talanoa naʻe ʻi ai ha fānau, mana ke fāʻele e fānau ʻi ki mui. Ka ʻoku hanga he tohi hiva ʻo e hiva ʻo huluʻi mai fakafiefia. ʻOku ʻi ai pē meʻa ko e fakafiefia e nofo mali, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ke maʻu ha fānau. Manatuʻi, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fāmili maumau ʻikai ke ʻi ai ha fānau. ʻA ia ko e ʻuhinga pē fakahinohino mai e tohi hiva ʻo e hiva. Ko e mali ia, ko e fiefia pē ʻo e fetauhiʻaki, fefuakavaʻaki mo e anga ʻena nonofo, mo ʻena feohi fakamali. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau naʻe ʻuhinga meʻa ke ʻi ai ha fānau. ʻOku ou fanongo, ʻi ai pē ngaahi nofo mali ʻoku fakamāvae ia he mātuʻa. ʻA ia mātuʻa e motuʻa tangata, ko e pehē fiemaʻu hako e motuʻa tangata. ʻIkai ke ʻuhinga e mali ia ko e fakahako, ko e anga e fakakaukau. Toki ʻi ai pē hako mālō ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē. Sai, ʻoku mahuʻinga e tala ʻete ʻofa maʻu ai pē ki hoto mali. Ko e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku mahalo siʻisiʻi toe fai ʻe moutolu, ʻe tautolu kau mātuʻa, ka ʻoku totonu ke fai. ʻAho kotoa pē tala ki ho mali ke ʻofa ki ai. ʻAlu ho mali ki he ngāue, text ki ai, time ki ai, ke ʻofa ki ai. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku hoko ki he tohi ko eni. ʻOsi ia ke na fetalaʻaki ʻena ʻofa. ʻOku ou tui ko e pē mo e meʻa totonu ke ʻi ai pē ʻetau kiʻi taimi mo hoto mali ke te ʻalu mo hoto mali ʻo ʻai ʻete kiʻi meʻakai, mo ʻete kiʻi kofi mo ia. Ko e ʻuhinga ko e anga ia, meʻa ko eni tau sio ke fetalaʻaki ʻena ʻofa mo e anga ʻena feohi. Mahuʻinga ke tala maʻu ai pē ʻete ʻofa ke. Tau fanongo he tala ʻe Solomone ʻene ʻofa ki hono ʻofaʻanga. Mo e lau hono fakaʻofoʻofa. ʻOku taau ke pehē. ʻA ʻetau tala e ʻofa ki hotau ngaahi mali. ʻOku silaʻi kitautolu. Fakakakano taha e ʻOtua ke konāmite nofo mali. Fakakakano taha. Hono fā, mahuʻinga ke fakalahi ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Kapau ʻoku lava ʻe he feʻofaʻaki fakaetangata ke kāvea ai hotau loto. Naʻa tau sio ʻanenai. Ua noa ʻe taau ke kāvea hotau loto ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi. Ke tau lau ai pē, hangē ko e lau ko eni, fai ko ē he hiva ʻo e hiva. ʻOku ia pea ʻoʻona. Naʻe tomuʻa ʻofaʻi ia kitautolu ʻe Kalaisi. Ko ia ke pehē fakalahi ʻetau ʻofa kiate ia taimi. Hono fakaʻosi ē. Ko e nāunau, ko e ngaahi nāunau ʻo e nofo mali ko e meʻaʻofa pē. Ko e ʻofa, mo ʻetau feohi fakamali, mo ʻetau ngaahi mali, mo e fānau, mo e ngaahi fiefia, mo e ngaahi mamahi ko ē ʻo e nofo mali. Meʻaʻofa kotoa pē ia, mai matau. Pea ke tau fokotuʻu kinautolu ko e ngaahi ʻotua ke tau tuli ki ai, ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko ia. Ke tau maʻu pē mo e fakafetaʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Ke tau aʻusia ngaahi meʻaʻofa pē. Mo fakamālō atu ʻOtua kiate koe ki he tohi ko eni hiva ʻo e hiva. ʻAmanaki mai e mahuʻinga e anga ʻemau fetauhiʻaki mo ʻemau ngaahi uaifi. ʻA e tonu ke mau fakahinohino ʻemau fānau. Ko e meʻa mahuʻinga e fai kaumeʻa ko e teuteu ia ke nofo mai. Kole ke tokoni mai. Fakahinohino pē mo kimautolu e fononga ke tau ʻaki. Fai fiefia, ʻoua naʻa fakamafasia, fetokoniʻaki, ʻe ʻofa ʻaki. ʻE ʻoua ko e toki fakamāvae. ʻE Kalaisi mo Fakamoʻui. ʻOku tuʻu mahino pē ki he tohi 99, ko e meʻa pē ʻoku hangē ʻoku foʻou foki, ʻoku ʻikai ke tau anga ki ai, ʻe no malangaʻi mai meʻa pē, ē. ʻOku ʻamanaki pē ʻoku mahino lelei pē, meʻa ko ē. ʻOku ʻi ai ha fehuʻi foki? Taia? ʻOku ʻi ai fehuʻi? ʻIo. Ko e tuofefine uaifi. Ko ʻeku ʻuluaki fanongo pē naʻe ʻai ʻe Saimone, ka ʻoku ʻikai ke fanongo mahino lelei kiate au. Ko ia. Ko e lau ki he tohi ʻo fakakaukau, ko e ngaahi lea pē ʻoku ngāueʻaki ʻe Saimone ʻene ngaahi faʻu, ē? ʻOku ʻi ai pē ki he fefine Sulemi, ngāueʻaki. Ko Saimone foki, kapau te mou fanongo ki he hiva rap ko eni ʻa e kau ʻuliʻuli, ʻoku laulau tuʻu. Ko Saimone, ʻuluaki rap ʻa Saimone ʻi Tonga ʻoku teʻeki ke rap e kau ʻuliʻuli. Ne laulau pē ia ʻene meʻa mai. Ko ia pea mo hai ko e punake ko ē mei Vavaʻu. Ngalo ia e motuʻa ko ē. Sio pē, ko sio pē hono fōtunga he naʻa mau nofo ʻi Vavaʻu. Sio maʻu pē ki he tangataʻeiki loi maʻu he lotu. Punake ko ē, ʻoku laulau mo ia he, ko ē naʻa ne faʻu ki he foʻi hiva ko ē, ko e Matapā ʻo Palataisi. Laulau, laulau tuʻu pē ia. ʻA ia ko e mālie ʻetau ngaahi hiva faka-Tonga, kuo ʻosi rap e mātuʻa ia heni teʻeki ke rap mai e kau ʻuliʻuli. Kiʻi fehuʻi pē faifekau. ʻIo. Ko e fehuʻi ko ia ko eni ʻoku ʻikai ke kau ai au ia ko e ngaahi kuo ʻosi mālōlō koā. Ka ko e fehuʻi pē hangē ko eni ko Saia mo meʻa. ʻE sai pē ke nau hivehiva ngaahi hiva ʻa Saimone ko honau ngaahi hoa. Masi, ko e hā hono maumau, masi, tā ko e meʻa ʻe tokoni. Noho mai. Ko e meʻa lelei mo na pito ia, ko e hangē ko e lau ko eni, meʻa ko e te sio ko ē ki heʻene tala ko ē e tangata ʻe fakaʻofoʻofa hono mali. ʻOku leo pasiʻisiʻi pē ʻetau talaange ko ʻetau ngaahi mali fakaʻofoʻofa, ē? Ke talaange ko e fakaʻofoʻofa ia he kofu ko ena ʻoku ke tui, ē? He ko hono moʻoni foki, ko e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke tau fakafanongo ai, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia kia kitautolu mātuʻa tangata. Ka ʻoku mahuʻinga ia ʻetau ngaahi mali, ke nau kei ongoʻi ʻoku kei toka ʻetau tokanga kiate kinautolu. Hangē ko e meʻa ko e ngaahi hiva ʻa Saimone, naʻe talamai ʻe he tokotaha kiate au, ko e siʻi pekia e tokotaha ko eni, ka ko ʻene fakamāvae ko ē mo hono mali. Ko e talanoa eni hono mali kuo ʻosi pekia e tangata. Naʻe fakamāvae naʻe fai ʻaki maʻu pē fanga kiʻi hiva ko ē ʻa Tuʻimala. Fanga kiʻi hiva ko ē ʻa Tuʻimala ko ē. Mālie fanga kiʻi hiva, ko e sio ki he, ka ko e ʻuhinga hangē ko e fehuʻi ia, tangi meʻa lelei ʻaupito pē ia. Hangē fanga kiʻi hiva ʻa Saimone, ko e fanga kiʻi hiva Tuʻimala, ē? ʻOku lau pē mo ia ke lea mai ki heʻetau ngaahi moʻui, ngaahi tau nofo mai, ngaahi fetauʻaki. Foki? ʻIo, faifekau, kātaki, ʻo, naʻe kiʻi lave mai ki he mahuʻinga ko e mali, ke teke mali kei siʻi ko eni. Ko ia. Ko e taimi, ko e, mate pē ko e hangē ko ʻetau haʻu ko eni, ʻa tautolu ko eni ʻi Tonga. ʻOku tau kiʻi tonu ke tau kiʻi taimi ke tau matuʻotuʻa, ke tau ʻiloʻi lelei meʻa ko ē ʻoku tonu ke tau fai. Ke tau toki mali, ʻo hanga pē ki. ʻIo. ʻA ia ko e fakakaukau foki ia Poki, mo na pito fakakaukau ko ia. Ka ko e sio pē ki he ʻaho ni ke lahi ko e feʻauaki. Ko hono moʻoni, ko e statistika, ko e kei nofo ʻi Tonga, ko e faʻa maʻu pē ʻo check e statistika ko e vete mali. Meimei ʻoku laka hake peseti 50 e vete mali, ko e fanga kiʻi mali kei iiki, ē? Kae kehe, ko e palopalema ia, ʻoku ʻikai ke fai haʻanau faleʻi lelei. ʻA ia ʻoku mahino pē ko e ʻuhinga ʻenau mali, ʻoku nau fakaʻamu ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau nonofo. Ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe he siasi, ʻikai ke fai ʻe he mātuʻa, ha faleʻi fakapotopoto kiate kinautolu. Ke nau manatuʻi ko e nofo mali, ko e nāunau tefito e nofo mali ia ko e kē. Ka ʻoku poto ange maʻu pē finemotuʻa e kē. Ko tautolu mātuʻa ʻoku kiʻi tuai tautolu ia he kiʻi tuai hotau ʻatamai tautolu he kē. Vave finemotuʻa ē, pea ko e meʻa pē ʻoku hoko ai, ʻoku ala leva e mātuʻa ia ke ala nautolu ko e tā mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke vave honau ʻatamai ke lava ke nau tali. Kae kehe foki ʻoku mahalo fakaʻohovale foki ia ki he ongo kiʻi mātuʻa mali kei iiki ko eni ʻa e kē. Ka naʻe tonu ke ʻuluaki talaange kia naua, mou manatuʻi, ko hoʻomou mali ko eni. Te mo kē taulaiki pē, pe ko hai moʻui ka te mo nofo pē. Ē? ʻIkai ke toe faʻa toe pehē, ke pehē, ʻō, mau sai ange ʻa Vika ia mahalo ʻikai ke u kē au mo ʻikai, te ke toe kē koe lahi ange. Pea ngaahi fakakaukau pehē foki e kakai Longotonga nofo mali. Naʻe sai ange koā ke ʻalu ia, ke tuku ange e motuʻa ka ʻalu ʻo toe mali mo Hake. Ē? Ka ko e ʻuhinga e meʻa ko e tui, ko e meʻa lelei ke tokanga ki ai Poki pea ko e tui ko e statistic ko ē mei Tonga, ko e foʻi meʻa mahuʻinga kiate au ia e fakakaukau, ʻoku sio ke, siʻi fakaʻamu pē fānau e fakamāʻoniʻoni, ʻoku nau ʻilo nautolu ʻikai ke sai feʻauaki. ʻOku nau fakaʻamu nautolu ke nofo mali. ʻA ia ʻoku ou tui au, totonu ke ʻi ai hotau fatongia lelei, tautolu kau faifekau, ki heʻetau youth mo ʻetau fānau. Fakahinohino lelei kinautolu ki he ngaahi meʻa ko ē te nau ʻamanaki ʻe hoko he nofo mali. Pea talaange kia nautolu, ʻoku sai ange ke mali ʻi he feʻauaki. Ē? Ko e tui pē ko e faʻahinga meʻa pē ʻoku totonu ke fai. ʻOku fiemaʻu pē nautolu ha tokoni meiate kitautolu ko eni, meʻa ke tau talaange kia nautolu. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ē, ko e ʻamanaki ke kē, ko hono ua, ʻamanaki ke ʻoku totonu ke ngāue ki motuʻa, ke kumi ha feituʻu ke na nofo ai mo e finemotuʻa. Ko e ʻuhinga, kuo pau ke fafanga e finemotuʻa. ʻOku ʻikai pehē ko e mali pē ia, pea haʻu ʻo nofo ai pē ia, ko e fakafanau pē mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko e tauhi ʻa e kiʻi feituʻu ke nofo ki ai, mai finemotuʻa ia ke ʻi ai hano kiʻi feituʻu ke nofo ki ai, ke ʻi ai hano kiʻi nāunau, ke ʻi ai hano kiʻi mohenga, ʻū meʻa pehē. Pea toki muimui mai ai e fānau, mo e ʻū meʻa pehē. Ka ko e ongoʻi ko e kiʻi meʻa pē ko e tui ko e tōnounou ia ʻatautolu kau faifekau. Ko e ke tau fai lelei ʻetau fatongia ki heʻetau fānau mo e toʻutupu, ke fakahinohino lelei kinautolu ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku totonu ke nau ʻamanaki ʻe hoko he nofo mali. Ko e meʻa foki ena ʻoku fakakaukau ki ai e tokolahi ē Poki ke lea ki ai. Moʻoni pē ia. Fakakaukau ē tokua ke tuku ʻena kiʻi matuʻotuʻa. Ka ko e moʻoni, ko e matuʻotuʻa mo e kei iiki, ko e kē taulaiki tatau ai pē, ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tuku e kē. ʻOku feinga nautolu ia ke mātuʻa ko eni siasi. Ko mou ʻova pē 40 tupu, tuku ʻa e kē. Ka lau mai finemotuʻa, pea ke hū koe hē ʻo lue ʻi tuʻa, ʻalu koe ʻo lue fakamālohisino ʻo step ʻe 4000 pe fiha ʻi tuʻa hē ke mokomoko atu ai. ʻOku te ke toe nofo ko e toe lau ki he finemotuʻa pea mo toki tau lau ai pea hoko e ngaahi maumau kehekehe naʻe totonu ke ʻoua ʻe hoko ia. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku totonu ke tau pehē, tuku ʻa e kē foʻi tuʻunga ko ē ka tau nofo melino. Ka ko e tui ko e meʻa pē Poki ke tau anga ko e ʻuluaki ko e tui ko e lēsoni mei heni. Faleʻi ʻetau fānau ʻoua ʻe fai kaumeʻa, kae ʻoua kuo nau maau ke fai ke mali. Ko e hū mai pē fai kaumeʻa ke tau ofo tautolu he meʻa ko ē ko e pō ko e fāʻele ki tāmaki mataʻi. Ko e ʻuhinga ko e fai kaumeʻa ko e nāunau ia ʻo e teuteu ke nofo mali. Ko e meʻa totonu ke tau. Ko hono ua, tau meʻa tau faleʻi lelei kinautolu ke nofo mali, ngaahi palopalema ʻoku tau fou ai ʻetau nofo mali, ko tautolu ia, ko e kau faleʻi lelei, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke tau toe ō ʻo ako counseling mei he feituʻu. Tau ʻosi ako counseling pē ʻetau nofo mali, tau ngaahi nofo mali. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei pē tautolu, ko e ngaahi meʻa tokoni, mo e ngaahi meʻa ʻikai ke tokoni, ʻi he ngaahi nofo mali. Ka ko ia pē, Poki, ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ke taʻofi e meʻa, ʻoku ʻikai ke u faʻa saiʻia, ko e mali ʻene fiha e kau Tonga, ke ʻalu atu kuo mei fāʻele mai kiʻi fefine ia. Tau kuo mai ʻo kātoangaʻi. ʻOku ou tui ʻoku totonu ke tau talaange ki he mātuʻa, ʻoku te kātoangaʻi mo mali pea mo mā nofo ko ena kae tuku ki he fāʻele ki motuʻa. He ko e ʻuhinga he ʻoku tau loto pē kau Tonga ai ke fai fakahāhā koloa mo e meʻa pehē. Ka kuo ʻosi talamai ʻe he ongo meʻa ia, ka ʻoku ʻosi, fiemaʻu ʻe maua ke tuku e meʻa ko ē ʻoku ma nofo mali kimaua. Ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa pehē ʻoku hoko ʻetau society Tonga, ʻoku hangē, manatuʻi ko e ʻaho ko ē naʻe fakamā e meʻa ko ē. Hangē ʻoku ʻikai ke toe mā e kakai he meʻa ko ē. Ka ʻoku totonu ke tau toe fakafoki mai pē meʻa ko ia, toki mo nonofo ki heʻetau fānau, mo toʻu tangata kau. Afu. ʻIo. Kiʻi fehuʻi pē ia. Nisa, mālō. ʻOku fatongia mau koloni heni he. ʻA e meʻa ko e fakamaʻu, ē. ʻIo, ʻio. Ngā ʻoku ʻalu eni e kau Tonga ia heni ʻo fakamaʻu pē kiʻi tamasiʻi ko eni mo e kiʻi taʻahine ʻapi ko ē, pea na hiki pē naua ʻo nofo ʻena ʻapi kehe. Pea tokua kuo ʻosi fakaʻotua ia ke na nofo fakamali. Ko e pehē ia ko e meʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ki ai e Tohi Tapu, pe ko e mali pē ʻoku fakaʻatā ke nofo pehē. Ko e meʻapango moʻoni, manatuʻi e ʻaho ko ē naʻe ʻikai ke fuʻu faʻa fakamaʻu. Naʻe ō pē ʻo mali, ē? Ko e meʻa foʻou eni ʻoku mai ʻoku hangē ia ʻoku ʻai e fakamaʻu ia ke ʻalu ʻo lahi ange he mali, ē? Ka ko e, Ko e meʻa lelei pē, manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa lelei pē ia. Ko hono palopalema pē, he ʻoku hanga he tau mātuʻa ʻo ʻai ke taʻemahino e meʻa. Naʻa fai pē fakamaʻu ʻeku tamasiʻi mo e hā ko, mo hono mali ko. Naʻa tala mahino pē ka naʻa, ko e ʻikai ke ʻuhinga eni te mo nofo fakataha. Ko e ʻuhinga eni ko mo mali. Kae te mo tali pē muʻa ke toki fai hoʻomo mali, pea te mo toki ō leva nofo. Ko e ʻikai ha meʻa ia ko e pehē, ko e fakamaʻu ko eni, ko e ʻatā ia ke nau ō nofo fakamali. ʻOku hangē ko ʻeku lau ʻe Penisa, ko e tui ko e meʻa ko eni, ko e palopalema e mātuʻa, mo tautolu e kau faifekau. Tau hanga fakahinohino lelei kia nautolu, ko e ʻikai ke ʻuhinga mei pehē ko e fakamaʻu. Pea fakamole taimi pea te fakamole koloa. Ko tonu ke tala, te mo mali ʻafē, ka tau fai mali ke tau ʻai pē foʻi meʻa, foʻi fakahela ʻe taha. Tau tefito ki muli ni, ē? Manatuʻi ko e mali heni ia mahalo kuo fie te taha kinu tupu. Ka mole ko e feinga e feituʻu ke fai ai e kai, totongi e kai, meʻa pē totongi e kā. Mai toki, mali ko eni kiʻi motuʻa ʻoku ʻuhiki pea mahino kiate au ia, ē. Ka ko e meʻa ia ko e meʻa mamafa. Tangi he ongo tama ko eni ua. Tō mai. Ko mo mali, tau hangatonu pē ʻo fai mali pea mo mai ʻo fakahela, ʻo te mo te ʻai meʻa ke tau toe fakahela pea mole. Ko e meʻa ē, tā ko e meʻa. Ka ko e meʻa ē, Penisa, ʻoku ou tui ko e meʻa ke mo faleʻi atu pē mātuʻa, hangē ko mo fanga kiʻi faikava mo e meʻa. Talanoa pē ki he mātuʻa ke ʻoua te nau fakakaukau ko e fakamaʻu leva pea ʻoua ʻe nonofo ai pē. Fakamaʻu ʻoku hanga ia ki he mali. Toki mali pea na toki ō nofo. ʻOku moʻoni ʻaupito. ʻAlu ʻetau meʻa tautolu ke hanga faikehe ʻa. ʻAi e fakamaʻu ia haʻu e motuʻa mo ʻene kapa mālie, mā. Ko hono mālie foki e fakamaʻu, e fakamaʻu e mokopuna pē faifekau. Mou sia saʻu tātā. Pātā pē faifekau. Mālie. Ke tau fakaanga he kapau ko hū mai fakasōtoma ke sa. Malanga e kakai fefine mo e meʻa ko ia. Ke tau fakaanga. He hū mai mo e meʻa ko ena. Nau pē na haʻu fakataha pē mo e. Haʻu fakataha mo e kāmeli ko ē. Mālō. ʻE lotua pē siʻetau fānau, kole pē ki he ʻOtua ke fakahaofi kinautolu mei he foʻi taʻau ko eni moʻua e toʻutangata e feʻao. Ē? Nani. Okay. ʻIo, ko e kiʻi tohi ko eni mo e ngaahi tōpiki ko eni tokanga ki he nofo mali, mo e meʻa ko e meʻa lelei ʻaupito ke talanoa. He ko e foki ʻetau faʻa talanoa ki ai, hangē ʻetau kiʻi momou. Tautolu kau faifekau. Tokua ko e meʻa ko e ʻuli. Ko e angahala ko ʻetau talanoa. Ko ʻene tuku ai kiʻi tohi, Tohi Tapu. Mahino leva ia tā ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke tau talanoaʻi ia ki he siasi mo ʻetau fanga kiʻi fāmili mo ʻetau fāmili. Ē? Kātaki, ko u tui pē ko Ngase ʻoku kei tokanga mai ki he tuofefine uaifi, hono ʻuhinga kātaki. Ngase, ko e tuofefine uaifi. Ko e meʻa lelei ʻaupito ko ia, ʻa ia ko hono moʻoni foki ke lau pē hoto uaifi ko hoto tuofefine. Koeʻuhi ke te ʻofa ki ai, ko e manatuʻi foki ko e ʻuhinga ko ē naʻe toʻo e fefine mei he vakavaka ʻo e tangata. Fanongo pē fakaʻuhingaʻi ko ē, ko e ʻai ke tuʻu tafaʻaki, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē, naʻe ʻuhinga e ʻOtua ia ko e konga ia ʻo hoto sino. Te te ʻofa ki hoto uaifi ʻo hangē pē ko ʻete ʻofa ki hoto sino. Ko e ʻuhinga ko e konga naʻe toʻo mei hoto sino. ʻA ia ko e fakakaukau leva ia ʻo e tuofefine uaifi, pea tau fakakaukau pē ko e pē meʻa ʻi mo ʻĀtama, haʻu pē meʻa. Hangē pē te ʻofa ki hoto uaifi, te ʻofa ki ha taha tonu pē ʻoʻota. Konga hoto sino, hoto tuofefine, ē? Pea pehē pē te tauhi ki ai, anga te ʻofa ki ai, mo te tauhi ki ai, ko e kehe pē foki, ko e uaifi. ʻE ʻuhinga pē pē Ngase. Ke sai ia nai. ʻIo. Ke sai ia nai. ʻOfa ia. Mālō ʻaupito. ʻE kau kātaki. ʻIo. Ena kiʻi lau fakaʻanenai ko ē ki he fekau ko ē tatau pē ʻa Sēnesi, pea tatau pē ko ē Fuakava Foʻou. Ki he kakai tangata ke tukuange ko ē mātuʻa. Naʻa ku fai au kiʻi mali pea u lave ko ē ki he tafaʻaki ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe fai ko ē kai, tuʻu e faʻē ko ē tamasiʻi. Faifekau fakamolemole. Ko e foʻi fekau kovi ena ʻoku ke hanga fakahā mai ki he tama ke ne hanga tukuange maua. Ē. Ka ke tokoni mai ange ki he tafaʻaki ko ia. Ko ia. ʻA ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga ko ē ki ai ʻanenai. Lahi e ngaahi meʻa ko e ʻilo eni ke nofo ʻi Tonga naʻa ku faʻa fai tali fehuʻi he letiō ʻe pōtusi tau ke tā mai tokolahi. ʻO aʻu ki he tokotaha naʻe talamai kiate au ko e foha ʻo e faifekau naʻe mali mo ʻena kiʻi fefine. Hanga faifekau, ʻikai ke ʻi ai ha fānau pea fekau faifekau ia ke liʻaki e kiʻi fefine ia kae ʻalu ia ʻo toe mali. Ko e ke feingaʻi ke ʻalu hake. ʻO hangē ko e talanoa ko e meʻa ko ena. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga lelei ʻa e ʻOtua. Mahino leva kiate kitautolu, ʻe palopalema maʻu pē ʻo ka kei piki e tangata ki ʻene mātuʻa. Ko hono ʻuhinga ē. Manatuʻi ko ʻene faʻē, ʻa ia ko e foʻi meʻa ko ena ʻe tupou naʻa tonu ke talaange ko ē ki ai. Ko e ʻuhinga ena ko ē, ʻoku pehē ai ʻe he ʻOtua ke liʻaki moua. Ko e lea mai ko ena, mahino ko e palopalema ē. He ko e ʻuhinga te ke hanga ʻe koe ʻo fakalele e kiʻi tangata, kae ʻikai ke toe fakaongo e kiʻi tangata ia ki hono mali. Sio? Ko e ʻuhinga foki he ko e talu e tupu e kiʻi tangata, ko ʻene faʻē pē ʻa e fefine, fakalele ʻene moʻui. Ko ʻene mali. Hū mai leva e fefine ʻe taha ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai maʻu pē loto kovi ia he fefine ko ē ʻene faʻē ki he kiʻi fefine ko ē. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko ai pē, ʻikai pē ke te fanongo kita ha taimi kuo lauʻi lelei mai ʻe he faʻē ko ē ʻa e husepāniti ʻa e mali ʻene tama. He ʻoku fehiʻa pē ki ai, ʻoku saʻu pē mo e fehiʻa pē, ʻoku teʻeki pē, heʻikai pē toe sai ha meʻa ia ʻa e mali ʻene tama ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou tui ʻoku pehē ai ʻe he ʻOtua, tukuange, liʻaki e mātuʻa ko ē ʻa e tamai, ʻa e husepāniti. Ka ʻuhinga kae lava ke faʻu hona kiʻi fāmili. Kapau ʻe ʻikai, ʻe toe haʻu pē finemotuʻa ia ko ē, e fefine ko ē naʻa ne puleʻi e kiʻi tangata heʻene moʻui kātoa. ʻO toe puleʻi e kiʻi tangata ka ke lava ke faʻu hono kiʻi fāmili ʻona. He ʻoku totonu foki ʻa e kiʻi fehuʻi ko ē naʻe faʻa ʻai ko ē pē, kapau ʻe ngoto ha vaka ʻoku ʻi ai ho faʻē mo mali, ko hai te ke fakahaofi? Ka talamai ʻe he kau faikava, fakahaofi koe ho faʻē he toe maʻu pē finemotuʻa ia. Ka ko e lau ko ē ʻa e Tohi Tapu, fakahaofi koe ho mali kae liʻaki ho faʻē ʻa ʻene fekau ke liʻaki. Tukuange ia ki ai, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga foki e fakakaukau ki he meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku lahi e maumau ko ē ʻoku faʻa hoko ʻi he ngāue. ʻA e, ko e kiʻi motuʻa ko ē naʻa ku ʻalu, naʻa mau nofo holo pē heni mo e kiʻi finemotuʻa, faʻa fai ia pē kiʻi finemotuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ke ke masa ni ngāue na heni pau tangi mo hiki pē mo nofo he ʻapi finemotuʻa. Pau nau siki nau ki ai. Pea ko u neongo ko u siʻi faʻa ʻofa ki he motuʻa ʻoku ou haka ko u pehē, sai na nofo ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia hoko ʻemau nofo heni. Ka ʻoku ou ongoʻi pē, ʻe ʻofa ange pē ʻe ongo mātuʻa ko ē ki he finemotuʻa. Koeʻuhi he naʻa ʻofa pē naʻa nau ʻofefine, te na ʻofa ai pē he vale ko ē. Tānaki. Ko e fakakaukau pē foki ia. ʻOku lahi e palopalema ʻe Tupou he ngāue. ʻA ia ko e meʻa mei tau fai lelei pē taimi ʻo fakaʻotua, ʻa e fekau he ʻOtua ke tukuange ʻa e ongo mātuʻa, ʻa e husepāniti. Koeʻuhi ko e fefine ko ē naʻe talu e faʻē ko ē ʻa e tangata, naʻe talu ʻene tupu ʻana mo ʻene puleʻi e kiʻi tangata. Manatuʻi ko e faʻē. He kapau leva ʻe kei tuku pē ke fai e pule ko ia, he ʻikai lava ke fatu e kiʻi fāmili foʻou ia ko ē naʻe fokotuʻu. Koeʻuhi he kei haʻu pē ia ʻo loto ke ne puleʻi ʻene tama. ʻO tonga ʻoku tonu ke fanongo ʻene tama ʻana. Ke no, ko e meʻa ʻe taha ē ko e fanongo. ʻA e maumau e meʻa ia koeʻuhi he ʻoku kei fanongo pē motuʻa ē ki heʻene faʻē mo ʻene tuofefine mo e meʻa. Ko e fanongo pē ki ai ka ʻoku tonu ke fakamuʻomuʻa hotau ngaahi mali. Ko ia ʻoku ʻomai he ʻOtua fakakakano taha mo kita. Ko e totonu leva ia ke ʻuluaki muʻomuʻa ko e hā ʻoku te ʻeke hoto mali, ko e hā. ʻA ia ʻoku pau talamai ʻe he faʻē mo e tuofefine ʻa e meʻa. ʻO leva ke ʻuluaki talanoa ki hoku mali. Ko e hā e meʻa. ʻE pē te u toki fakahoko. ʻOku faʻa talamai pē foki nautolu e meʻa pea te ʻio ai pē kita pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, teʻeki ke ʻi ai ha fakaongoongo ki he faʻa talanoa lelei. Mālō. Ko eni ko e meʻa. Mālō. ʻEiki, fehuʻi pē, Mafi. ʻIo. Ko e mali, hangē ko hono ʻomai ko ē ʻo e fefine ki he tangata, ē? ʻI he ʻaho mali. Ko ia. Ko e anga pē siʻi au ki he ʻosi ko hono ngaohi ko ē ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi mei he tangata naʻe maʻu mohe. Ko ia. Pea ko ia pē naʻe haʻu ko ē ʻo ʻomai ʻa ʻIvi ki he tangata. Pea ka ʻi he ʻaho ni ko e ngaahi mali ʻe niʻihi, ko e fefine ʻoku haʻu ʻo ʻomai e fefine. ʻŌ, ʻio. Ē, ka ko e anga ʻeku sio au ki ai pe ʻoku fakaʻotua, ke haʻu ha fefine ʻo ʻomai ha fefine, ʻa e ʻofefine ki he mali. ʻIkai kiʻi ʻoatu pē kiʻi. ʻOku fakamuli ʻa e foʻi founga ia ko ena, pē. ʻIkai sio ha meʻa pehē, ka kapau hoko ha meʻa pehē, māʻulalo. ʻO ne hoko fakakaukau pē ia. Fakakaukau ko e fefine ʻi he nofo mali naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e, ʻoku fakasīpinga ʻaki e meʻa ko ia. Ko hono ʻomai ko ē ʻe he tamai ʻa e kiʻi fefine ʻo foaki. ʻOku ne fakamanatu mai kiate kitautolu e ʻuluaki meʻa naʻe fai ko e ʻOtua naʻa ne ʻomai ʻa e uaifi ko ē ʻo ʻĀtama. ʻIo, teʻeki ke u fakatokangaʻi ʻa e, ko e fanga mali ʻoku ou fai heni, teʻeki ai ke u sio ha meʻa. ʻOku ou ongoʻi au kiʻi ngali māʻulalo, ongoʻi au mei he lau ko ē naʻe tupou. Mahalo ko e meʻa fakamuli pē ko ē. ʻAlu e ʻaho. Ke tau kei faleʻi pē tautolu ia e kakai ko ē nofo he siasi. ʻOku ʻikai ke hafu, naʻe ʻikai ke fai noaʻia e meʻa ke pehē, ʻo, haʻu ko ē motuʻa ʻo ʻave kiʻi fefine. Hangē ha meʻa pehē, ke pehē ko e faingamālie. ʻIkai pea naʻa mo e ongo mātuʻa ko ē kuo ʻosi vete ia. ʻOku faʻa kole pē ke haʻu e tamai, pe ko e fakafofonga pē ʻo e tamai. ʻO ne fai e foaki ko ē ʻo e kiʻi fefine ke. Ko e ko hono mahuʻinga. ʻA e foʻi puipuituʻa fakaʻotua ko ia. Ko e ʻomai ngaahi meʻa ke tamai, tamai. ʻIkai ko e ʻuhinga, ki he ngaahi nāunau ko ē nofo mali naʻa tau anga ki ai. ʻE? ʻAho ni ʻoku lahi e meʻa. ʻIkai ke fai hono kava mai. ʻIkai ke tau fai ha faleʻi lelei, ko e toe ko e meʻa naʻe tonu ke ʻuluaki fai, ko hono ʻuluaki faleʻi e meʻa ke na ʻilo e ʻuhinga e mali. Ko e kiʻi mali, ko e kiʻi ongo meʻa kotoa pē ʻoku ou fai mali, ʻoku pau ke ʻi ai ha kiʻi foʻi taimi ke u tangutu mo naua, ʻo talanoa kia kinaua ʻa e ʻuhinga e mali. Ko e meʻa ke na ʻamanaki ki ai nofo mali. Pea ʻoku ou manatua maʻu pē kinautolu ʻoku ou faʻa lotu maʻu pē mai ki niʻihi ko ē ʻoku ou fai ʻenau. Koeʻuhi ke pukepuke he ʻOtua ʻenau nofo mali, ko e ʻilo pē ʻoku ʻikai ke faingofua. Mei tau he mei. ʻE? Sai pē toki ʻomai ʻetau ngaahi fehuʻi ʻanenai ka tau hoko atu muʻa ki heʻetau tohi Loma, ʻe? Ke fakaʻosi ʻetau meʻa, ʻosi pea toki lele mai pē ʻū fehuʻi ko ena, ko e ʻū fehuʻi lelei, ke tau sio ki ai koeʻuhi ka tau hoko atu ki heʻetau tohi. Ko ia, ʻio, ko ʻetau sivi ko ē fakakohokema, pea pē ke u kiʻi fakamatala pē. ʻE te pē ʻoku ʻamanaki te ke ʻilo ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻo e tohi kotoa pē, ko Siope, mahino pē ko e mamahi, ʻe? Naʻe ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke fakamatala kia Siope ʻuhinga e mamahi, ka ne fakamatala kia Siope ʻene aoniu he meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku mahino leva ai, naʻa mo e mamahi. ʻOmai pē he ʻOtua ʻi heʻene tokanga ʻofa ʻoku fai kiate kitautolu kotoa. Ko e anga e fakaʻuhinga ko ē. Ko e ʻuhinga meia Siope ki he Saame, ko e ngaahi Saame, ko e ngaahi Saame fakakohokema, manatuʻi ʻetau sio Saame 49, ʻilo ko e koloa, ʻikai te ke ʻalu mo ia, ko e ke huhuʻi ʻaki ha moʻui, Saame 73, fakakaukau ko e sio e tangata ki he tuʻumālie ʻe fai kovi mei heke ai, pea ʻalu ʻo sio ki he ngataʻanga ʻo e kakai ko ia, pea ko e Saame 37, ʻoua te tau hohaʻa ki he ngaahi tuʻumālie ʻe fai kovi, ʻi he taimi siʻi pē kuo puli. Pea ko e ngaahi fakakaukau pehē te ke lava ʻo puke. Palōvepi. Manatuʻi ko Palōvepi naʻa tau sio tautolu ki ai ko e Palōvepi ia ko e foʻi, ko e ngaahi fakahinohino ia ʻo e anga fai ʻo e moʻui. Ngaahi taukei ia ki he anga fai ʻo e moʻui. Tokanga Palōvepi ki he anga ʻetau lea. Anga ʻetau tauhi hotau vā fakakaumeʻa. Anga ʻetau tauhi hotau mali. Ko e tauhi ʻete koloa. Anga ʻetau fakakaukau ko ē ki heʻetau koloa, ne? ʻOmai Palōvepi ngaahi fakahinohino, ʻi he anga fai ko ē ʻetau moʻui fakalūkufua. Tau ʻi ko ē ki ai, meʻa ko ē kia Koheleti. Meʻa ko ē kitautolu ia. Ko e meʻa ia, tuʻunuku mai mate, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tolonga. Tau koloa, mo tau poto, mo tau meʻa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tolonga. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻeke ki ai, pe ʻoku ʻi ai koā ha meʻa ʻe tolonga atu he mate, ko e talamai leva ʻe Koheleti, ʻio. Ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, ke ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, pea sio ki he ʻOtua pea tauhi ʻene folofola, tauhi ʻene ngaahi fekau, he ko e kotoa e tangata. Ko e hiva ʻo e hiva eni ʻaho ni, naʻa talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamatala kiate kitautolu, feʻofaʻaki ʻa e tangata mo hono uaifi, ne hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku talanoa pehē, ke lava fokotuʻutuʻu fakalelei e meʻa, ē? hoʻo fakakaukau ko ē ki he meʻa ko ē. Pea tau pehē, tau kamata he palōvepi, ko e palōvepi, ʻe talamai e ngaahi tefitoʻi meʻa ko ē moʻui. Ko Siope ʻoku talamai, ʻamanaki ko ē te ke moʻua mamahi, moʻui ko eni. ʻOku ʻikai ke fakamatala ʻeta moʻua mamahi, ko e niu pē ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku ne ngāueʻaki e mamahi ke fakahaofi ʻetau moʻui mei hē. ʻAlu ki he ngaahi Saame, fakamatala mei ai, ʻio, naʻa mo e moʻui ko eni, ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Palōvepi ia, ʻe pehē ko e fai lelei, tuʻumālie, mo e meʻa, tau loto ki he ngaahi Saame, ʻoku tuʻumālie fai kovi. Talamai ke ʻoua te tau haʻa ki ai ko e faʻa kātaki te ne maʻu e fonua, ē? ʻAlu ko ē kia Koheleti, mahino leva kiate kitautolu ia. Kātoa e ngaahi meʻa ʻoku tau tānaki. ʻE tuku kātoa pē heni koeʻuhi te tau mate, ko e hevel pē. Ē, mahino pē leva ko e hevel. Ko e ʻuhinga pē ko e hangē ha ʻea, pe ko e hangē ha mao, nē? ʻOku ʻikai ke tau loto puke, ʻikai ke lava e meʻa ia ʻo hifo ke langa ai ha faʻahinga meʻa. ʻA e mao pe ko e ʻea. Ko e muna pe ko e vaʻinga pe. Ko e liliu ē ʻoku fai ki he hevel. Ko e lea faka-Hepelū ko ē ʻoku tau sio ki ai. Pea ko e ʻofa leva ʻoku talamai, ʻa e anga e feʻofaʻaki, fetauhiʻaki. Taimi ʻe fakamamahi e ʻofa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Siope. Haʻu ʻemau uaifi ʻo na talaange ki ai, ke lea kovi ia ki he ʻOtua, pea tafuli mei ai. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa pehē. Ka ko e ʻuhinga, te ke hanga ʻo fakakaukauʻi fakalūkufua e angatuʻu ʻa e ngaahi tohi fakakosipeli, ʻo teuteu lelei taha pē ia ke tau kiʻi sivi ko eni ʻoku. Te ke hanga ʻo ʻiloʻi, kapau te pehē, ko e hā e foʻi kohokema, ē? Mei he tohi Palōvepi, ke talamai ko e kohokema, ē? Ko e hā e kohokema ē, ko e tohi Koheleti, talamai ko e kohokema ē. ʻA ia ko e meʻa pehē. Hanga ʻo fakakaukauʻi ko e hā e kohokema ko ē, mahino ko e kohokema ko e poto, ē? Poto taukei, ko e ʻuhinga ʻoku tau ngāueʻaki e foʻi lea, ko e poto fakaʻatamai, ko ʻetau ngāueʻaki e foʻi lea poto, ʻoku fakakaukau ki he poto fakaʻatamai. Ko e fakakaukau e kohokema ia ki he poto taukei he moʻui mo e anga ʻetau fehangahangai mo e haʻahaʻa ko ē, ko e anga ʻetau moʻui ko ē. Ko e ʻuhinga ʻoku feinga ke pukepuke pē foʻi lea kohokema, ke mahino ʻene kehe ʻana mei he foʻi lea ko ē, ko e poto ʻoku tau ngāueʻaki, anga maheni. Ē? Kae kehe, ʻoku kiʻi hanga pē ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo atu kia moutolu, ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke ʻilo ki ai, ke ke pukepuke ia, teuteu ʻaki hoʻo kiʻi sivi ko ē ʻe fai. Meimei ko e sivi, ʻe tō atu pē ia, tō muʻa pate atu pē ia. Ē? Ka ko Loma eni te tau sio ki ai. Ē? Vai pē tau kiʻi lotu. ʻOtua, tala e poʻuli mo e ngaahi ʻatamai. ʻA ia ʻoku mau toe kiʻi tohi ko eni, tohi Loma mau fakaʻosi he ʻaho ni. Meʻa te mau ako ai, hoko ia, ko e fakahinohino hala ki homau moʻui. Fakalāngilangi ʻo e huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e peta, ē? Ok. Sai. Ko e, mo ke kiʻi hanga pē ʻo kiʻi stop the recording, the replay. Stop recording.